Altupata markanxa gobierno municipal uksankirinakaxa niyarakiwa askinjama aka marataki utt'ayawayapxi alimento complementario aski manq'añanaka, jay ukhamata wawanakaru aka wakichäwimpi ch'amanchañataki. Gobierno municipal El Alto uksankirinakaxa bienes decomisados yänakxa purt'ayawayapxarakiwa unidades educativas tuqinakaru, ukhamat ukanakana askinjama wakichäwinakarjama aka phuqhawinakaxa sarayasiñapataki. Kunjamtaki urunakanxa Santa Cruz unt'u markanxa langostas laq'unakax wali jan walt'äwinakampi aka markachirinakaru chikanchayi, ukhamakipanxa gobierno uksankirinakaxa niyarakiwa 5000 bolivianos qullqinaka utt'ayapxaraki, jay ukhamata aka jan walt'äwinaka tukjañataki. Trabajadores en salud irnaqirinakaxa niya pä urunakawa sayantäwinakampi chikanchasipxaraki. Gobierno uksankirinakaxa amtapxarakiwa auditoría jay ukham phuqinchayaña Caja Nacional de Salud tuqiru, jay ukhamat taqpachan jan walt'äwinakaxa mäpita qhanstañapataki. Central Obrera Boliviana uksankirinakaxa niyarakiwa tantachäwinaka phuqinchapxaraki Coordinadora Nacional por el Cambio uksankirinakampi, ukhamata kata nayraqataru askinjama irnaqäwinakampi markasana phuqhiñataki. Siria anqaxa markanxa wasitatwa bombardeo illapt'äwinakaxa jan walt'äwinakampi aka markaru chikanchayaraki, jichhakamaxa niya 20 jila markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki.